olarnıñ evlerine bir qaç kere barğan edim Taşkentte olğanda. Yaqında keldi, dedi, Rustem ağa, böyle-böyle alıp barırsıñ, can yürekten alıp barırım, dedim. Mına bergen cedvel boyunca şimdi Enver ağa Ametovğa söz berile. Buyurıñız. Merabañız, sayğılı vetandaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Reşat ağanı endi qaytarıp oturmayım, neçün toplaştıq, ne aqqında laqırdı kete. Reşat ağa içün künlernen, aylarnen aytıp oturmağa mümkün. Amma onı aytıp oturğandan da başqa daa bir öyle bir yerleri bar ki, maña köre, onı aytmamaq mümkün degil. Şimdi siz ekranda kördiñiz, mında Reşat ağanıñ qaysı yılı demokratlarnen beraber Körüşip tanış oldı Grıgorenkonen, Kosterinnen, Yakirnen beraber. Olar arqalı Amerika ve Angliya, daa başqa devletlerniñ korrespondentlerinen beraber körüşip, dokumentlerini bergen. Men buna özüm şaadım. Bir yerini Reşat ağa da ayttı mında, amma o da tolu aytmadı. 69 senesi, aqlıñızda olsa, 68-niñ soñundan başlap 69-nıñ ortasınacek, mayısqacek, bizim on bir balamıznı topladılar halqlardan. On dane degil, laqırdı kite sud nad desetü dep. Ne sud nad desetü, a sud nad odintsatü. On bir adam üstünden. On birincisi Aqmescitten Taşkentke etapnen beraber yetip baramadı da, Dnepropetrovskiy türmesinde öldürdiler. O açlıq ilân etken. Bu Fevzi Sedaliyev. Moskvada Qırmızı meydanda 68 senesi o qorandasınen beraber tahtaçıqlar yazıp, ögüne çıqqan edi. Soñ endi 69 senesine kelgende bizim haberimiz oldı, Taşkentke bir yalancılıqnen beraber Grıgorenkonı çağırttırıp, anda apishanege alalar. Soñ daa, demek, haberimiz oldı, bu 69 seneniñ iyün ayında Moskvada Soveşçaniye kommunistическih i raboçih partiy semidesяti pyati stran mira böyle bir körüşüvler olacaq edi. Soñ bizler bir üç-dört adam azırlendik, Herson oblastından Moskvağa bardıq, anda rastketirdik Reşat ağanı da. Başqasını aytıp oturmaycam, mında o şekte çevirilmesin. Onıñ adını añmağa da asıl ağzıñ netmeye olmaz. Ha, ne olsa da, bardıq, Reşat ağa da göñüllik yaptı, men de çıqam dedi. Biz dedik, Reşat ağa, napasız? Mında ayttılar, Bizler boydaqlarmız, yigirmi yedişer, yigirmi sekizer yaşına, siziñ üç balañız bar, qanda kitesiz? Siz maña aqıl ögretmeñ, sizlerniñ qollarıñızdan burıp alıp kitkende, men öz-özüme şahsiy naz etip baqacam, cemaatnıñ ögüne naz baqacam, men Reşat abla Cemilev ola tura, demek, sizlerni alıp kitecekler de, men tınç oturacam, dep çıqtı. Soveşçaniyanıñ ekinci künü edi, qızğan vaqtı. Bu Reşat ağa endi özü de ayttı, mında añıp oturmayım, onıñ yardımınen eki kün evelsi, üç kün evelsi azırlengen jurnalistler bizim ögümizde peyda oldılar bir yigirmi, 25 metr avlaqta. Demek, qaysı jurnalistler, korrespondentler yazıp aldılar, şiirler üstünde neler, lozunglar üstünde neler yazılğan resimge aldılar. O arada endi bizlerniñ qollarımıznı burıp alıp gittiler morgğa, Moskovskiy ugolovnıy rozısk podvallarğa qoymağa. Keçti aqşamğacek vaqıt, bizni çıqardılar. Endi cibermediler şeerge, amma bizni ozğarıp evlerimizge alıp keldiler. Mesele şunda ki, o vaqıtta soveşçaniya o korrespondentler, bu Reşat ağanıñ yapqan işinen beraber, o korrespondentler soveşçaniyağa çıqardılar bizim meseleni. Onda kötergen İtaliya kompartiyasınıñ nesi, generalnıy sekretarı Berlinguer, Sualini kötere de, dey, biz mında böyle numayış yapamız, sizde mında meydanda, demek, Qırım tatarları böyle numayışler yapalar, biz toplaşuv yapamız, bular numayışler yapalar, ne isteyler? Biz sizden soraymız, çağırıñ o balalarnı mında sanağa çıqıp aytsınlar bizge, deyler. Amma rehberler onı yapmaylar da, o vaqıtta Polşanıñ generalnıy sekretarınıñ ağzınen beraber, ustami, işte rusça aytqanda, deyler, Gomulka ayta, v sotsstranah za politiku ne sajayut, ih otpustili po domam deyler. Öyle etip, bütün dünyağa, anda kerçek böyle edi, 75 ükümatnıñ, devletniñ vekilleri olğanından başqa, bu kommunist ve işçiler partiyasınıñ. 26 devletinde közeticileri bar edi, nablüdateli. 101 ükümattan delegatsiyalar olğan vaqıtta bütün dünyağa keniş olaraq birinci kere bu 69 senesi bizim millet halqımızın taqdiri ortalıqqa köterildi. Amma şimdi öyle olıp çıqtı ki, ortalıqta yalancılar, qırsızlar peyda oldı. Milliy areketinde ne olsa da, men yaptım, mına bu bu yaqıttı, sen kim dersiñ, milliy areketin bile büyük, dünyada eñ körüniş vaqtı 76 senesi eken. Endi özüñiz de körgendirsiz, yaqınlarda televizorden de ayttılar. Zır yalan, ayıp etmeñ zır degenim, bu oldı 69 senesi. Ondan evel de çıqa edi kâğıtlar. 76 senesinecek daa korrespondentlernen körüşe edi. Men de angliyskiy korrespondentnen körüşken edim. Endi men özüm içün aytıp oturmayım, şimdi qısqa masal, Reşat ağa kibik adam, qaytarıp oturmayım, çoqumız ayttıq, arslan yürek, vetanperver olğanından da başqa, bizim halqımızın namusın içün küreşken adam. Bizge yaqılğan lağabın, kirli lağabın, predatel değen içün sığdırmayıp, ateşlerge kitken adam. Kerçekten de mında ayttılar, ebet, ona da qorandası, balaları qol tutmağan olsalar, erkek adamlarnıñ da qolunda çoq şey yoq, onıñ içün qadınlar da çoq sağ olsunlar, qaramanlar degende ayırdı bir adamların, o adam özü de qaraman degil, onıñ qorandasınen beraber qaramanlar. Öyle çoq şey aytılmaq kerek amma, aydı buna da sağ oluñ diñlegeniñizge. Ana bu 70, men diycem, 69 senesi bütün dünyağa 101, qaytarıp aytam, 101 ükümetniñ padişaları mında olğanda, Moskvada, mesele u derecege köterildi, 76 senesi degil. Ürmet etip diñlegeniñizge sağ oluñ. Qırsızlar yoq olsunlar. Halqın, halqın yapqan işini yüzlernen, biñlernen adamlar sürgün olulıp, öz-özüni yaqtılar. Fevzi Sedaliyev açlıqtan öldi, mında öldürdiler. İzzet Memedullayev öz-özüni asıp öldi, dayanamayıp mında. Musa Mamutnı endi er kes bile. Resul Mustafayev mında asılıp öldi. Mında balaların, sekiz, on yaşında balaların apishanege alıp, Yapmağan işleri qalmadı. Bularnı epiñiz, çoquñız bilmeysiz. Ayttırmaylar. Halqnı toplattırmaylar a bile. Aydı halqnı toplattırsalar da, çıqsa siziñ ögüñizge Ayşe hanım, onıñ balalarını terrorizirovat etip mında yaşay. Zalojnik etip aldılar. Yüzlernen adamlarnıñ evlerini yıqtılar, yaqtılar. Amma sağ adamlar çıqıp haberde dane-dane aytsalar, bizim yaşlar ruhlanır edi, bilir ediler küreş ne olğanın. Men de şaşam, şimdi nasıl terbiye bu bizim yaşlarda? Bizler ateş kibi yana edik o vaqıtta, maqtanıp aytmayım, kim olsa olsun, tek men degil. Alla saqlasın, kene de aytam, kerekmey. Er kes özüniñ yapqanını yapa bersin, er kes özüniñ yapqanını maqtaycaq olsa maqtasın da, milliy areketniñ tarihine parmaqnen tiymesin. Men öyle adamlarnı aşağı sayam. Sağ oluñ diñlegeniñizge. Bir daqqa vaqtıñızğa Reşat ağanıñ ne ayıp etmeñ keçirim sorayım. Demonstratsiyağa çıqqan soñğı sözüni oquyım, eki-üç söz. Ya idu na demonstratsiyu, polnostyu osoznavaya vozmojnıye dlâ menâ lično posledstviya, no ya ne mogu svoim bezdeystyem i passivnostyu potvorstvovat, potvorstvovat merzostям, tvorimım v našey strane, o moyey, o moyey semye, o tröh moih nesoverşennıh detâh, ya nadeyüs, Pobespokoятся мои друзья, да простит меня мой народ, если мои действия не верны, до свидания, а может быть и прощай. Şimdi bir şeyçik daa oquycam, bu Zamfira Asanova içün. Demek, Reşat ağa bu sözlerinen beraber añlattı ki, añlağandırsız, ölümge kitse de razı edi. Когда я, Reşat ağanıñ sözleri, Когда я podняl svoy transporant, Svobodu generalу Vargarenko, через какую-то минуту к моим ногам подсела Асанова Замфира. Я потребовал, чтобы она немедленно покинула площадь, как было обусловлено ранее. Но она категорически запротестовала, заявив, Kak ya budu smotret pered svoyey sovestyu, kogda ya uvijу, kak vas budut arestovıvat, kak ya budu smotret v glaza druzyam, esli ya ostanus v storone, kak storonniy nablüdatel. I koli ona otkazalas uhodit, ya predlojil ey vstat i vzyat v ruki moy transparant s drugoy storony. Bu Asanova Zamfiranıñ sözleri. Altın sözler. Ayırdı bir adam kibi, şimdi qorazlanıp yürgen adam kibi çetten seyir etip baqmadı da, men naz betinen beraber halqqa añlatacam, men mında olıp da sizlerniñ qol-ayaqlarıñızdan burıp alıp ketkende dayanamayıp, Zamfira Asanova da qoşuldı. Sağ ol, Aybek. Sağ olun, Cemil ağa. Şimdi sizlerge öz yırlarını bağışlay belli sanatçımız Asiye hanım Sale. Yenik ömür yanaşıp, içi dolu çamaşır. yırlap yürdim. Çıqqan soñ, deyler, ya çirkinler ne yapacaq, dep soraylar menden. Şimdi men sözni berem Eldar Şabanovğa. Eldar efendi, buyurıñız. Bar siziñ. Sayğılı arqadaşlar, körüşmegenlernen selâm aleyküm deyim. Hoş keldiñiz bu aqşama. Çoq sağ oluñ, Seyip Saip Reşat ağayı kelgeniñiz içün. Çoq sağ olsun bu Körgen kinomızı netken, yapqan adamlara men eklenesin töke bileyim, bir ne, Rustem arqardaş aytqan kibik, Nariman oğlu Rişat ağanıñ i Temur arqardaşı. Sağ olun. Battal ağayı men pek yahşı bilirdim. Ondan sebep isteyim aytmaya, Balalar bu kinoyu yapıp, bu milliy aleketimizi prodolžayet, qazaq aytqanla, neye devam ete, devam eteyler balalar. Bu yürekte olğan Reşat ağanıñ nesi, idealı, idealı, oni peredalis detyam. Ya gorjus vami, rebâta. Vı yavlâytes prodolžatelyami natsionalnogo dvijeniya. I v çöm prodolženiye? V istinnoy pravde. Zdes zaodno mı razoblaçaem podletsov i prestupnikov. Men isteyim aytma, mına kinoyı baqtıq. İsteyim añmaya cenaze kününi Reşat ağanıñ. Qaçan men anda kördim Mustafayı, men mutlaq belledim, arqadaşlar, u keldi da, Reşat ağadan bağışlıq sorar, bütün yapqan hiyanetligini uçün, dep netsem, yoq, u şeyi men ne eşittim, ne kördim. Mına bu, bu kinoda da men mutlaq dedim, bu başlar Bağışlıqnen, gene köremadım o şeyi. Men 70 yıla geçti yaşım. Er kün ister edim, netmeye, dojdatsa togo momenta, kogda gosudarstvo, v dannoye vremya Ukraina, prineset pokayaniye pered našim narodom. Etogo ne poluçilos. I ya ne uslışal eto v otnoşenii tak nazıvaemogo lidera s maniey veliçiya po otnoşenию ne tolko Reşat ağa, ko vsem uçastnikam natsionalnogo dvijeniya, kotorıye, ne şçadâ svoey jizni, uze zdes mnogo govorilos, sami videli, kotorıye obязаны мы все перед nimi, on ne prinyos pokayaniye, on ne izvinilsâ. Еще хочу сказать, вот все мы здесь сидящие являемся свидетелями даже по этому фильму. Решат ağa для меня eki kere qaraman. Neçün degende, Reşat ağa vыступал в открытую, ничего не боясь, против такой страшной империи. No, ekinci qaramanlığı Reşat ağanıñ, on ne poboyalsâ, on kak byl nositelem pravdı, tak i ostalsâ, i poetomu, kogda on hotel vırazat svoye mneniye na pervom Qurultaye, emu ne dali. Po-moyemu, v 94 году, ili ya uje ne pomnyu, v kakom godu, kogda Qurultay prohodil, ego vıgnali. V 97 году его не пустили, здесь уже говорили об этом вместе со мной, и он лжет, просто лжет, вот говорит, что он потом зашел. Нет, я до конца с Решат ağa был там, и мы пошли, и пошли к нему домой, к Решат ağa. Но сколько можно? Сколько он может, в конце концов, идти по горе, по костям честных, добросовестных людей, делая себе славу? Почему мы молчим? Неужели мы не в состоянии заставить нашу прессу говорить и говорить? Вот почему нас здесь, я думаю, что здесь должно было в 3 раза больше, а минимум. Да потому что все-таки пресса недостаточно осветила. Да, она осветила, что вот будет, будет. Но чтобы было, если бы видели вот этот фильм до этого, или говорилось бы вот все то, что мы сегодня здесь видели, до этого в прессе, я думаю, гораздо людей больше было. Это одно. Второе. Почему мы не преподносим это в школах? Есть же у нас все-таки национальные школы. Смешно, правда, хоть 14, но они есть. Есть целый институт, где обучаются наши дети, будущая интеллигенция. Почему мы не показываем? Почему не ведем эту пропаганду? На чем мы строим идеалы свои в настоящее время? На лжи? На криминале? На чем, интересно? И доля вины есть у нас тоже, Аркадашлар. Мы молчим. И мне очень обидно за мою интеллигенцию. Я совершенно неграмотный человек, я всегда и в те времена я защищал свою интеллигенцию. Защищал только для того и говорил всегда, пусть они будут в стороне. Мы вернемся на родину, они нам понадобятся. Но щас я просто удивляюсь, почему молчит интеллигенция? Ведь все видят, что творится. Я призываю вас. Вот mından çıqaysız bugün balañıza, çağañıza, anda всем знакомым говорите, пропагандируйте, требуйте у прессы, требуйте телевидения, чтобы показывали вот этот фильм хотя бы. И потом, когда вот было, когда, значит, я уже говорил, вот выгоняли, не пускали, все такое. Ведь тогда я тоже не слышал, буквально никаких, понимаете, это ни в печати, ни по телевидению возражения. Поэтому я обращаю ваше внимание и призываю вас, не молчите, Arqadaşlar. В этом наша сила, чтобы не молчать. Sağ oluñ. Siz de sağ oluñ. Sayğılı dostlar, meraqlı-meraqlı şeylerni Reşat ağa aqqında aytsaq, tekrarlanmasaq, aytılğan şeylerni bir daa tekrarlamayıq. Şimdi sizler içün yırlay Yunus Kakura. Çaqıcıda dağdan eneyur, Qorqudan nedir bilmeyur. Çaqıcıda dağdan eneyur, Qorqudan nedir bilmeyur. Maña derler Çakırcı, dal fidan boylu, Kezerim derya boyu. Maña derler Çakırcı, dal fidan boylu, Kezerim derya boyu. Atma da çavuş urarsıñ, Soñra peşman olursıñ. Atma da çavuş urarsıñ, Soñra da peşman olursıñ. Afta keçmez, ay keçmez, Dal fidan boylu, Soñ cezanı bulursıñ. Afta keçmez, ay keçmez, Dal fidan boylu, Soñ cezanı bulursıñ. Sağ oluñız. Bu Ulu Özen halqınıñ sevimli yırlarından biri. Reşat ağa da Ulu Özenli edi, rahmetli. Alla rahmet eylesin. Sağ oluñız. Sağ ol, Yunus, sağ ol. Şimdi men mikrofonğa çağıram birden eki adamnı, yanaşa tursalar belkim az vaqıt alırlar. Rustem ağa Muratov ve Eldar Seytbekirov, buyurıñız. Eldar bey, keliñiz, Rustem ağa çoq laf etmesin dep yanına turıñız. Menimki şaqa ebet. Aytıñız, Rustem ağa, buyurıñız. Sayğılı vetandaşlar! Çoq sözler oldı, çoq güzel laflar oldı. Men de isteyim bir qaç meselelerni köstermek içün. Reşat efendimiz bu vaqıtte bizi körüşe edik. Em körüşe edik, pek güzel, meni yüregim qatıp qaldı. Onıñ içün o vaqıtte Reşat ağamız Mustafanen beraber areketçilik ete ediler. İ men de olarnen beraber qarşılaydım. Men endi 75 yaşındamın, ebet. O vaqıtte Reşatnen beraber biz çoq areketler ettik. Öyle vaqıtlar keldi, mecbur oldıq Mustafağa barıp, toylarını da keçirdik. Neler, o vaqıtte pek bir bağışlı vaqıtlar edi. Onıñ içün de men endi çoq uzatma istemeyim. Men onıñ içün bir qaç tane sözler yazdım Reşat içün. Qırım oğlu Reşat. Mustafa degen, etot, Reşat degen yaş civanımız kün yarığın sever edi. Qırım bizim Vetan dep, oh, saflarda yürer edi. Yaş civan Reşat. Sürmediñ sen sefa. Ölmediñ, yaşaysıñ qalbimde, Reşat. Çoq cezalar körip keçirdiñ, yüregiñ bir vaqıt sönmedi. Soñki nefeste Qırım bizim dep, Vatan içün vefat ettiñ. Doğğan yeriñ Qırım Vetan, başqa Vetan bir da olmaz. Sen yaşaysıñ, yaşaysıñ civan, milletimiz seni iç unutmaz. Bu sözlerni Reşat dostumızğa bağışladım. Endi men o vaqıt edi, vaqıt biz mında Qırımda körüşkende 18 mayıs gecesi içün bir şeyler yazıp olarsıñ, Rustem ağa, dedi, Rustem dedi maña, o menden altı yaş büyük edi. Men dedim, bilgenime köre. Soñ 18 mayıs gecesini 18 mayıs gecesi qaranlıq edi. Qartlar, balalar ağlasa, olar baqmadı. Yar gecesi uyattılar, vagonlarğa oturttılar, bizi Qırımdan quvdılar. Dostlar, bu künlerni unutmayıq. O gecesi aqlımızdan çıqmasın. Yar gecesi uyattılar, vagonlarğa oturttılar, bizi Qırımdan quvdılar. Menim babam Qırım içün cenklerde öldi. Özbekistanda anam açlıq öldürdi. Kadelerim Ural dağında buzlap öle yazdı. Ne horluq çekti menim halqım. Vetan, Vetana küçük keldim men, propiskası yoq. İş sora barsam, menim içün iş yoq. Moskvaya mektüp yazdım, qarşılığını almadım. Raykomğa qaç kerek bardım. Birlik olıp yaşayıq biz güzel Vatanımızda. Propiskası olmasa da, qaytmayıq Qırımdan. Bizi mında qoymasalar, bizi Qırımdan quvsalar, Qırım bizim Vetanımız, dostlar. Mına bu söz, nelerni vaqtça Reşat ağanen beraber öyle ayttım, men de bek, bek begengen edi buları, bunıñ içün. Onıñ içün men bir parça yüregim qatıp qaldı, ne içün netamayım. Sağ oluñ, Rustem. Alla sağlığıñızı bersin. Epimiz de birlik olayıq, birlik yaşayıq, bir-birimizi ürmet eteyik.